Buat teman-teman yang mempunyai burung merpati dengan gejala flu, pilek, tenggorokan berlendir, muka membengkak, kemudian batuk cekrek, ataupun gangguan pernafasan lainnya. Jadi teman-teman, pada video kali ini saya akan memberitahukan obatnya agar kita tidak risau lagi dengan merpati kita yang terkena penyakit yang seperti itu. Seperti halnya dengan punya saya yang ini, dia tenggorokannya berlendir teman-teman. Yang ini merpati saya yang masih pijikan ini tenggorokannya berlendir, sehingga kelihatannya dia mangap-mangap terus karena susah bernafas teman-teman. Tapi pada video kali ini saya akan memberitahukan obatnya. Kita tangkap dulu obatnya, biar kita tidak khawatir lagi punya merpati yang kurang sehat dengan gejala yang seperti ini. Saya berada di dalam kandang, saya tutup kandangnya dulu. Ada juga yang sebagian masih di luar, biarkan saja. Nanti saya kasih masuk. Karena sistem saya pelihara merpati itu teman-teman, ada yang saya kurung, saya kerangkeng seperti ini, dan juga ada yang saya umbar. Sambil letak kamera dulu teman-teman ya. Seperti ini. Oke, langsung saja teman-teman ya untuk obatnya. Kebetulan baru saya beli ini. Oke teman-teman, ini dia obatnya. Saya mengobatinya dengan menggunakan Magic SN. Namanya Magic SN penyakit pernafasan unggas. Di sini juga sudah tertera teman-teman ya indikasinya. Mulut dan hidung berlendir dan berbau ataupun pilek, bersin-bersin, mata dan muka bengkak berair, napas berbunyi ataupun ngorok, dan juga batuk cekrek. Nah teman-teman, nanti kalau mau beli obat seperti ini, nanti teman-teman bisa saja baca di kemasannya ya, indikasi dan cara pengobatannya. Nah di belakangnya juga ada aturan pakai. Di sini ada aturan pakainya untuk ayam, untuk merpati, dan juga untuk ayam dewasa. Untuk seperti ini, ayam, bebek, dan burung merpati. Di sini sudah tertera semua teman-teman, sudah lengkap, baik itu komposisi dan juga indikasinya. Tapi yang jelas obat ini mengobati merpati yang terkena penyakit pernapasan, penyakit infeksi pernapasan, baik koryza dan juga CRD. Oke, untuk cara pemberiannya coba kasih ya. Dan di sini juga tertera kalau untuk anakan merpati itu 2,5 kali kapsul per hari. Coba ya. Ini bentuknya di dalamnya ada bubuk. Jadi kita kasihnya setengah saja ya. Kita buka. Dalam pemberian obatnya teman-teman harus hati-hati ya, agar tidak salah masuk nantinya. Oke, selamat mencoba. Terima kasih, sampai jumpa di video berikutnya. Salam satu habis, salam cangcamania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.